lĕ, arăng ƀu hmâo pơkŏ ta ôh, ih đaŏ tŭ, anŭn tŭ, ih anŭn tŭ, anŭn tŭ. Lah tự do lĕ anŭn. Či lĕ rơngai mơ̆n. Bất cứ arăng kiăng ngă hlak kơ, arăng kiăng ngă anai, kiăng ngă anai, ih ta ngă abih. Tơ anŭn rơngai mơ̆n. Ƀôdah ta hlăm ha sa jơnum ta, ta ngă rup trah, ta soh ƀơ̆ng pluh mơta ta phiăn anai, ih đăm hmâo rup trah ôh mơnăp kâo. Ih đăm kơkuh kơ rup anŭn lĕ. Ta soh lĕ anŭn, ta klaih mơ̆ng bơngăt. Ta kơkuh rup anŭn, ta djă rup anŭn. Ƀôdah Ơi Adai ñu hmâo lĕ đăm hlăm hră tơlơi dŏ đăp ñu lĕ. Ih kăn dŏ lĕ ƀing ƀrưh kơ mah. Ơi Adai ƀu brơi lĕ ta dŏ hrŏm ƀing ƀrưh mah, ƀing mưč mač kơ Ơi Adai. Jai lĕ djă rup dơ̆ng. Ơi Adai lĕ ƀu brơi lĕ dŏ hrŏm ƀing ƀrưh mưč mah kơ Ơi Adai. Ơi Adai lĕ hlăm hră tơlơi pơdah anŭn. Hĭ mơ̆n anŭn ta ngă rup trah ƀai anai. Lĕ đa Ơi Adai mơ̆n anŭn arăng kiăng ngă anai, kiăng ngă anai, kiăng ih tơklaih bơngăt yơh. Tơklaih ƀai. Anai ñu hrăm lu mục sư hĭ ta ƀu thâo ƀing ñu anŭn, Yuan tô, Yuan ček nao prăk, ta ƀu thâo. Lui hĭ tui tơlơi đaŏ anai yơh. Thua yơh. Pô anŭn, anŭn ta đaŏ, pô ta đaŏ, anŭn ta đaŏ tơlơi kơ prăk, ƀu hrup hră Ơi Adai lĕ ƀing wai triu pah, anŭn yơh yôm anŭn. Ƀing ta đaŏ Ơi Adai, đaŏ anŭn, hrup lĕ anŭn. Ƀing đaŏ hră Ơi Adai lĕ hră Yôhan anŭn, hră Yôhan črăn 16. Ih lăng pih ƀơi lăng črăn 16 anŭn. Ƀơi črăn 16 anŭn, truh kơ črăn 1, mơ̆ng lĕ črăn anŭn, mơ̆ng črăn 16. Ñu laĭ abih lĕ mơ̆n anŭn. Ƀing wai triu pah ñu laĭ. Ƀing wai triu pah anŭn. Pô ƀing wai triu sĭt lĕ ñu hmâo mă prăk arăng ôh. Ví dụ anŭn ñu pơsăn drơi jăn ñu kơ yua triu. Ñu pơsăn drơi jăn ñu kơ yua triu. Kơt lĕ tŭ tơlơi tơnap tap, kơ arăng mưč mač. Anŭn. Ñu ta lĕ hrăm hră Ơi Adai lĕ lah. Anŭn ñu lĕ hrăm lĕ anŭn ta thâo mơ̆n đaŏ Ơi Adai. Pô ta arăng kiăng ngă rup Bác Hồ ƀuh ƀing jơnum pơ Việt Nam yơh. Ñu kơ mưč hŏ. Ngă rup Bác Hồ hmâo, hlak kơ hmâo, hơget hmâo, hlak kơ lĕ, quyền ta đĕč, tơdah ta čơtol hlak kơ đĕč, ta kăn lĕ lĕ, ta mă tol arăng lĕ lĕ, lĕ quyền ta khăp đĕč anŭn. Ta khăp đĕč, ta khăp hlak kơ, ta hlak kơ. Samơ̆ pô ƀing ñu lĕ, arăng pơgô̆, anŭn ñu lĕ rơngai anŭn. Arăng pơgô̆ anŭn. Arăng pơgô̆, anŭn rơngai anŭn. Ta rơngai lĕ, mơ̆ yua rơngai anŭn, ñu đĕč lĕ rơngai, kơ ƀu ka rơngai kơ. Lah. Ƀu yŏng, hĭ ƀă yŏng. Yŏng khua. Tơlơi rơngai, ƀing tơlơi đaŏ ta jing ƀu hmâo ôh, tơlơi wĭt. Čăp hmâo đĕ lah hiăp, čăp hmâo đĕ hiăp. Thâo mơ̆ ôh yŏng. Thâo mơ̆ ôh. Mơ̆. Pă ñu ngă mơ̆ lah hă? Mơ̆, mơ̆ yơh. Mơ̆, mơ̆, mơ̆. Pă ñu nao huĭ dơ̆ng, nao ƀu huĭ. Brăp, brăp anai yŏng, hiăp lah, đah mơ̆? Anai, anai. Đah dơ̆ng hă? Đah anai, hŏ đah anai. Tôm čar Mi arăng plei điện thoại kơ đah, đah biă anŭn hŏ. Đah. Hiăp lah. Đah yơh. Brăp, brăp lah. Mơ̆ ôh. Mơ̆ đah. Ai, ƀuh. Mơ̆ ngă. Lui anai hŏ đah anai. Hŏ đah. Hei, ƀu đah, ñu đơi, ngăp, ngăp. Băm djai. Đah hă. Hiư̆m pă yơh đah ta ră ruai tơlơi đaŏ lu blư̆ yơh, ƀu djơ̆ sa čô ta ôh ră ruai tơlơi đaŏ. Amăng čar, brơi kơ ană Dêga ta thâo. Tơdah, Ơi Adai rô pran jua ñu sa hrơi adai hmâo in. Đaŏ, ră, thâo mơ̆ ta? Ră. Mơ̆ ta hă? Bơbrăp, bơbrăp, ƀu ñu brơi leh, brơi leh lĕ yŏng. Anai, ƀơi sini. Ñu tăng mang, ñu tăng mang, ñu iă leh. Mă iă đe, ră, mơ̆, mă iă đe anai, mă iă đe ñu mơ̆ mơdah. Mă iă đe. Mă ñu či iă sui anŭn. Itu. Pă anŭn kơ hiăp tŏk anŭn. Hmư̆ lĕ hă, hmư̆ lĕ hă. Hmư̆ lĕ ƀu brăp brăp anai yơh. Ih dưm ƀơi kuat, hmâo kuat mơ̆ hă? Hmư̆ lĕ hă. Ih hmư̆ đah mơ̆ ih, met ñu? Ƀăng Canada anai hmư̆ đah mơ̆? Hmâo kăn ƀu đah lĕ mơ̆ brăp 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 anŭn anai. Pă lĕ teng đĕ. Anai đah čăm mơtam yơh anai. Ñu iă hĕ. Hmư̆ mơ̆? Hmư̆ ta. Mơi hiăp anai hmư̆ mơ̆? Klă lah, ih hiăp hmư̆ klă lah. Kâo đôč ƀu hmư̆, ih ƀu hmư̆. Hmâo anai. Ih lui nong thâo anai. Hmâo anai. Anai. Hmâo anai. Pơ đê ñu, hmâo tâo ơi pơ đê. Anŭn kâo ră ruai tơlơi hơdip ană mơnuih ta, ta thâo krăn. Ih krăn lĕ ih, Adam jing kơ Ơi Adai, mơ̆n brơi ană mơnuih ta mơ̆ng lŏn tơnah. Êgan lĕ jing ană čar brơi pô, hơdip mơ̆ng lŏn tơnah anŭn yơh, yơh ta tơgŭ anŭn. Anŭn yơh. Ta hmâo tơlơi hrĕ đom, anŭn. Bih ƀing đaŏ ta, ñu hrĕ kơ lŏn tơnah ñu pô, lŏn čar mlai ñu pô. Anŭn wă. Yơh, yơh. Ñu iâu laĭ sa hrơi tơlơi, sa hrơi. Ñu hmâo tơlơi rơngai. Đeh čar ñu. Mơ̆ng lŏn tơnah anŭn yơh jing đeh čar ñu, ñu hmâo tơlơi rơngai đeh čar ñu. Gah anŭn hmâo anai, krah ñu hmâo tơlơi đaŏ, laih ñu dưi anai laĭ pơ Ơi Adai dih. Tơdah ñu hmâo tơlơi đaŏ, laih đeh čar ñu ƀu pơklaih ôh, mơ̆ng lŏn čar ñu, ñu tơ hrĕ đom, ñu ƀu dưi anai hă, ƀôn lan pơtao Ơi Adai ôh, yua ñu hrĕ đom lŏn tơnah ñu. Yua laih. Yua ih tơ hrĕ đom lŏn tơnah. Ƀôh, ih khăp kơ lŏn tơnah. Ih pô jing lŏn tơnah yơh, ƀôh, anŭn hă ƀôh. Ih pô lŏn tơnah, ih khŏm khăp lŏn tơnah ih pô, ƀôh tơhmô anŭn. Ih pô, laih anŭn ih, tơl ih rơmô tơlơi rơngai laih, ih mă, ih lăm kơyâo bơrkal, ih srăng anai nao ƀôn lan pơtao Ơi Adai. Tơdah ih ƀu ngă bruă anŭn ôh, ih lăng ƀu ƀuh ôh, đeh čar pơtao Ơi Adai. Dŏ hmâo anŭn. Ih dŏ hrĕ đom, anŭn krah hrĕ đom lŏn tơnah đeh čar ta pô anŭn, ƀôh. Hiư̆m, lŏn ih dŏ ta, hrup ta pơ anai, ƀôh. Ih, tơlơi mĭn ih, tơlơi pran jua ih, dŏ đĕ nao pơ Việt Nam dih. Ih dŏ hrĕ đom, ƀôh. Ih čang pơklaih, tơlơi rơngai ih, ƀôh. Ƀu tơguan ôh arăng mă bruă brơi ih, ih čang ih pô mă bruă, ih čang rơngai lĕ. Anŭn hă? Yơh, yơh. Tơl ih hmâo rơngai laih, pran jua ih mơak, Ơi Adai ră ôh, ih anai hmâo tơlơi rơngai laih, đeh čar ih. Tui hmâo ih čang nao yơh, ih čang lăm kơyâo bơrkal. Ƀôn lan pơtao Ơi Adai, nao yơh, tui hmâo ih. Anŭn jing bruă hiam kơ ih. Hrup ih, tơhmô, ih 20 čô, tơhmô hrup 20 čô. Hrup ih kơ gơ̆, tơhmô ih lĕ 15 čô ih, dŏ pơ Thái Lan lĕ. 15 čô mă bruă kơ đeh čar. Laih tơl hmâo dưi rơngai. Ƀing 15 čô anŭn yơh jing Ơi Adai ruah kơ ñu anai pơ Ơi Adai dih. Tơhmô anŭn. Anŭn. Bơ ƀing đôč đač anŭn, bơ hơget Ơi Adai tăng ruah ñu hmâo tăng. Anŭn ƀing ană jơnum jơnum kơ samơ̆ Ơi Adai mă ôh mơngăt ñu anai pơ ƀôn lan pơtao Ơi Adai. Anŭn. Hrup ñu nao hmư̆ laih, ƀu thâo krăn ôh, ƀôh. Ñu ƀuh laih, tơhmô anŭn ƀôh. Anŭn. Anŭn jing đaŏ đôč đač anŭn, ƀôh, anŭn kơ yua dah. Ƀing khua pơtô anŭn, tơdah ƀing đaŏ ta dah, ƀuh khua pơtô pơhiăp anŭn. Pơhiăp ƀlŏr. Anăm nao đaŏ ôh, pơhiăp ƀlŏr anŭn lĕ. Tơlơi pơklaih ta ƀu hmâo ôh, amăng anŭn. Hmâo anŭn hă. Tơlơi pơhiăp, hrơi ñu hiăp Ơi Adai sĭt. Anŭn hă. Hrơi anai ñu hiăp Ơi Adai rơla kơ ñu nao pơ, nao tong tring, nao čuang, nao ñum pe dơ̆ng. Bơ anŭn ta tui ñu hiăp lĕ. Ƀôh dah. Anŭn. Anŭn dah kơ dah ƀing đaŏ ta, tơdah brơi ƀing đaŏ thâo năng khua pơtô ñu. Khua pơtô ngă ƀu djơ̆, anăm nao jơnum ôh. Tơdah hiăp lah ñu, jơnum, ai tô ñu, ƀôdah ñu đaŏ. Nao pơ wai yơh. Ang hiam hloh dơ̆ng ƀôh, tơhmô anŭn ƀôh. Mă bruă yơh đeh čar ñu, anŭn hă. Khŏm rĭm ƀing đaŏ, anŭn ƀôdah ƀu đaŏ ôh, khŏm mă bruă đeh čar. Đa kơ dah čar kơ ñu, ñu či hmâo tơlơi rơngai pơ anăp dih. Wơ̆t đa ƀing ƀu đaŏ, yua kơ bruă tu, Kơ mơ̆ ta yơh, bơbrăp, bơbrăp mơ̆ ta. Mai pơkla ta yơh. Pơiă yơh. Anai ta klă, anai kơ rah wai wai ñu dŏ hiam mơ̆n lĕ. Anŭn anŭn. Pơpai ñu dŏ hiam. Ih mơ̆ đah mơ̆ met ñu, kơ đah ih mơ̆ đah mơ̆. Đah, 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 mơ̆ đah anŭn. Anŭn hă. Ok, bơni dua ayŏng adơi hŏ. Hmâo mông ƀơi mai ĕp iă lĕ ayŏng ƀơi ki dơ̆ng kơ iâu dơ̆ng ƀơi hmâo mông kơ iâu dơ̆ng ta ruă ruai lu biă. Anai hmâo 10 mơnit dua ayŏng adơi ta, tlâo ayŏng adơi ta anai, ha čô anai bơni ƀuôn sang khăp ing ih hmư̆ laih, tlâo čô ayŏng adơi kơ mơi, ha čô pơ Mi gah Ralai, ha čô gah Canada, tiểu bang gih ih dŏ met ñu, Canada dih. Quebec. Quebec hă? Tiểu bang Quebec dih, laih dơ̆ng Canada pơ Mi dih anai, gah Ralai, tơ kâo anai pơ Thái. Nonthaburi. Mơi met wa yang ƀuôn sang. Bơni, bơni sem lăng.